kauti. Ũkie mbĩloela. Na yu satinda thamĩsye. Satinda thamĩsye. Ĩndĩ wĩnthaa ũimantha kyaũ vaya ĩvunĩ kwaku? Yu wĩ mũndũ wa kwĩkĩa ngũa ya maeema. Kũu nũtinie kwendeew'a nĩ ĩvu yakwa? Ndew'a ĩvu ya mavw'ĩo mbie. Ngũwĩla. Mbũya la kone mũkw'ũ. Mbũya la kone malemu. Kwani ĩ makosa kũkũwĩla ata tũthũkũmaa ĩmwe? Workmates. Ĩla yũĩwa mũndũ ũla malemu. Ha? Mala mekanĩw'e na malemu. Ndwĩthooea mwelũ waku kĩndũ? Mũthooea ata? Ndweke namba yake ngũmũthooea. Wĩ mũtinda we. Ha? Wĩ mũtinde sana. Kwani ve thĩna mwaũ? Kwongela ona ngotianĩsya nake. Nũkangethĩa. O sawa sawa. Wefanya wathi kwa Morocco, eh? Ndũkambĩle ndwa kũndũ kũmwe. Ndũkambĩle Ũnavisĩ nesa nakwĩa kamwĩkĩo kaku nĩ kanini. Wĩ nthoya mũkũka va, na wĩ ndwa, wĩkwata. Yo, ati na Mbrazili. Na kwenda na lazima wĩke ũndũ nena. Lakini we una kĩlo mũgima. Ha? Una kĩlo mũgima. Ya jabu. Ni una mbozo ye tũthangũ twĩlĩ twa mũkũka. Na kwa kima kĩlo. Wonie ma. Unaona tĩtĩsĩla vandũ. Kala ũnengete mavukonĩ kau. Kala kanena katũva. Kwani kyo nĩ kĩw'ũ kya ndivai? Mbona nĩnonaa ũilalya wakunda? Kana oneka ũvoya. Kĩmba kĩilye. Wakunda. Kwani nakua kĩw'ũ kya mbaraka, kĩw'ũ kya mbaraka ĩla weeka lĩ we pwĩsu no nginya ũkonania. Wakunda wĩlalya. Eh? Wakunda wĩlalya. Nekunda naku. Unalala sya metho ũkakũnzwa ũthyũ. Kĩw'ũ kya mbalaka kĩnũtawa. Kwanza ndikambĩlwa thi kũndũ naku. Inya Yesũ ethĩa ailyĩ. Ailyĩ ata? Mbona nũnamwoni? Ndasembaa nĩkĩ? Ndyatoya kwona kĩndũ kĩu. Nĩwĩsĩ nĩthĩaa nĩ wa AIC we. Watũvoye Mbikila Maria. No wambovithya. Ngovoyo. Na mani. Kwanza ndũkambĩle mboye. Ndikambĩle kũvoya. Tũtomo iko maroko no isemba tũimbĩke ivo. Na inyo. Katĩ wa andũ maingĩ vitu. Nako, natoya kwona syĩndũ isu. Syĩndũ syĩva? Ii, mũndũ esĩle kĩsevenĩ. Matunĩ. Na nginya. Ndasoma mũsoa wa Yesũ atembele ĩũlũ wa kĩw'ũ. Ii, mwanake tiwe watembei. Mwana. Mwana Malia. Kwatũvoye andũ maũthokye. Lali. Tũivoya nenda ũkũne mashariti. Mashariti kũninga mayini. Ndũkatete kũndikirudia ĩsyĩtwa yakwa nthĩnĩ wa mboya. Nĩnĩmanyĩte nthaa ũtũmĩtwe. Ndũmĩtwe. Isu nĩ ũkĩtaa nthaa wĩvithanĩtye mboyanĩ. Vaingwa kĩndũ. Ndũkavoye mũndũ wa vaa studio. Bunga. Voya asyai maku mone nesa. Bunga macho. Ndavya. Satani. Mung'uli cho wa mũndũ. Mbalasi. Katenzi ka matu mbandi. Ngwĩa haki yake. Satani, wĩthĩa wĩ pulale kwa baba. Satani, ngwe ya Ngũkũlũmani. Ngũkũlũmani mau machache ne netunĩ. Na ndyosa mbakola. Ngũkũne ndata sya kĩtimba kĩu. Twa kĩvoko kya mbee. Satani ngitĩ nũtangĩwa. Ngũkũne kĩvoko kya kelĩ ĩngĩ. Twa ng'ombe tũtangĩwe. Twĩkakomanĩa vandũ. We Ngai. We nĩwe wombie nguu na wamĩnenga kavuti. We Ngai nĩwe wombie mbĩkĩ. Wamũnenga ũkuvĩ. Na wamũnenga ũnou. Amen. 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 Mũte ũtwĩku. Amen. Namina. Wambĩla ũlikĩla na ũtavyo nesa. Ona ndiw'aa ũivoya sũsũ waku, ndiw'aa ũivoya kĩveti kyaku. Tũtũ wakwa nĩ mũtangĩĩo. We, no kĩveti kyaku. Nakyo nĩ kĩtangĩĩo. No wamba ũvoya kĩndũ kya mbee mũkaathimwa. Kĩnayo. No niĩ kĩa mũthanga. Ndũka. Ndũka. Wĩthukĩĩsye Tũthokye Mũtiso mĩtambo.